yes-wen ɣer srid seg Tizi, aɣmis n Kabylie News Télévision yettidiren akken teẓram s ttawil n YouTube, daɣen s Google, di Internet. Aɣmis n wass-agi-ni ad ken-nawi yes ɣer tama n Buzgan. Tama n Buzgan, anda akken teẓram am tamiwin yemxalafen n tmurt n Leqbayel, llan deg-s iberdan ttun medden. Gar iberdan-agi-ni d abrid icudden gar amkan iwumi qqaren Ssuq n Ttlata zik-nni, i d-yezgan rrif n At Ṣaleḥ, rrif n At Yexlef, yettawin, abrid-agi yettawi alamma d tama n At Ṣaleḥ. D abrid iwesɛen, tezmer tɣiwant n Buzgan, amer ad tbedd ɣur-s, ad terr d abrid lɛali i tkeryas, akken diɣen ad d-yefteḥ tiwwura ɣef imezdaɣ i yellan i tama-agi. D ayen ad nwali di reportage-agi. Abrid n ssuq d yiwen n ubrid aqdim i yettawin gar amkan n ssuq n Ttlata zik-nni n lɛerc At Yeǧǧer, tɣiwant n Buzgan, i d-izgan gar tudrin n At Yexlef, Tizzuyin d At Lqern, rrif n lemqam Sidi Ɛebdelwaḥed, Rebbi waḥed akken qqaren. D abrid anda imsewwqen tteddun s iɛudiwen d iserdiyan, u d abrid wesɛen i yettawin deg At Yexlef alamma d At Ṣaleḥ, u yesɛedday sennig tudrin n At Sidi Ḥend Waɛli akked At Semlal. Abrid-agi yuklal ad yuɣal d abrid n tkeryas ma yella taɣiwant n Buzgan tuzzel fell-as. Yezmer ad d-yawi lfayda meqqren i tama-agi, i yimezdaɣ-is d yimsebriden-is. Seg Tizi Uzzu, Belqasem Muḥend Saɛid. Nettkemmil aɣmis-nneɣ s usali-agi-nni i d-yewwin ɣef yiwet n tmeɣra n usmekti i tettheggi taddart n Iɣil Bukyasa i tama n Iǧer, i temnaḍt n Buzgan. D tameɣra-agi-nni ad tesmekti ayen yeḍran d taddart-agi asmi tt-thudd Fransa ass n 11 nuvember 1956. Ihi, ilmend n waya, taddart-agi-nni akken ɣ-d-wwḍen isallen, ad d-tesmekti ass n lǧemɛa 14 nuvember, 14 novembre, di taddart, anda ad d-yili yiwen wahil meqqren, neɣ akken qqaren ahil amerkanti, ad d-yili deg-s wawal usmekti n wayen iɛeddan di taddart-agi-nni, akken diɣenni ad d-yili yiwet tufsit neɣ l'exposition n ttṣawar d wayen d-yettwaketben ɣef taddart-agi-nni. Akken diɣenni deg yiḍ, tameddit n wass, neɣ deg yiḍ, ad d-yili yiwet tmeɣra d ccna, ladɣa Lqasi Ɛebderreḥman, yiwen icennayen yettwassnen, laṣel-is d taddart-agi. Tura ad ken-nawi ɣer reportage nniḍen, dima di tama n Buzgan, anda d-nemlal kra n yemɣaren n tama-agi-nni, imɣaren i nettqadar nezzeh, wakini d Lḥaǧ Ɛli akked Sliman Saǧi, iwumi nessawal Lehwaci, akked Ɛumar n At Ɛica i d-nemlal, newwi-awen-id reportage-agi-nni anda i d-nnan kra n wawalen yesɛan azal meqqren ma t-nmeyyez kul yiwen deg-neɣ. S lferḥ d ameqqran i d-mlaleɣ i tikkelt nniḍen Ḥaǧ Ɛli n At Lqern, Sliman Saǧi umi nessawal Lherwaci, taddart Tizuyin, akked Ɛumar Iɛejjuren n At Ɛica. Mlaleɣ-ten-id ass n ttlata, 11 unbir neɣ novembre 2014. Ma ara wen-iniɣ, teḍra-yi am tinna n wungif i yettwalin aḍad n umusnaw imi s-id-isemmal aggur. Waliwet-d mliḥ, teslem mliḥ. Ussan-agi bujaɣ akka cwiya akka pakka, ruḥeɣ ɣer Ṣṣabaḥ, ruḥeɣ ɣer Uḥriq, ɣer Uḥriq. Zzyara. Wteɣ-d ddawra n Buzgan. Tleḥḥuḍ f uḍar a lḥaǧ? F uḍar. Iḥulfa uḍar. Jamais, ad rekbeɣ nekkini. Wallah. Par les docteurs, nnan-d iḥulfa mačči, iḥulfa ɣef uḍar. Ɣef uḍar. Xir n ddwa. Seksu, setteɣ deux fois par semaine. Aksum deux fois par semaine. Wallah. Aql-i, inchallah, en bonne santé. Alḥemdulillah. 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 I kečč, a Si Sliman? Kadalik, diɣenni, leḥḥuɣ ɣef uḍar aṭas, mačči ciṭuḥ. Aql-iyi d axeddam ariḍa, deg lqahwa, ttakeɣ-d akudma i mmi, ur nufi ara un bon ouvrier bac ad t-nbuci. Ayen akka xuṣṣen, ayen akka xuṣṣen. Ṛwan, ṛwan akk. Yesserwa-yasen akk Butefliqa iṣurdiyen. Yerna-yasen ula d tikeṛṛusin. Yerna-yasen ula d tikeṛṛusin. Ur d-tettfasiḍ awal-agi ɣer Fasaḥ, yesserwa-yasen iṣurdiyen, chaque شهر ttaṭṭafen 700, 800 alef. Alors, kra ad xedmen. Yerna-yasen ula d tikeṛṛusin. Alors, kra ad xedmen tura. Tura keččini, keččini. Ilaq ad tsemẓer akka des fois, ilaq ad tsemẓer. Parce que imawlan-nwen d imeddukal-nneɣ. D imeddukal-nneɣ. Alors, faut pas oublier. Bien sûr. Merra, merra seqsayen fell-aneɣ. Acu ɣef i d-testeqsayeḍ, wallah? Wallah, tura, ata, uqbel ad d-tawḍeḍ, steqsaɣ. Acḥal ur k-walaɣ ara. Neɣ ẓriɣ ṣṣbeḥ-agi en bonne santé. Ad iruḥ lbuja. Ruḥ, ruḥ, Ali Bouicha. Ali Bouicha, Ali Bouicha. Ɛfu Rebbi, yettemɣar fell-as, ɛfu Rebbi. Bouicha. Nruḥ nẓur-d Nat Msawi. Nat Msawi. Nat Msawi. Yak, awen-d-ǧǧiɣ ihi. Lḥemdulillah, mi tellam bxir. Ṣaḥa, sslama. Ma yeshel. Ṣaḥa. Ihi akka, akken s-yenna willa, ma tfehmem-tt akken i tt-fehmeɣ, neɣ ma tuɣem d awal-iw, anda d-tufam lɛebd meqqren, iniwet-as awal lɛali, uklalen kter n wayen tenwam. Si Buzgan, Belqasem Muḥend Saɛid. S ttṣawra-kini i d-newwi di Buzgan, i s ara nessali aɣmis-nneɣ n wass-akini. Ad ken-id-nemlil deg iɣmisen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.